viral guys. Ada kucing yang kalau tidur tuh ngorok. Nih, ini adalah kucingku, my cat, namanya itu Nico. Kalau tidur ngorok. Nih, dengerin ya suaranya. Ngorok nih, aku deketin sama hidungnya. Ngorok kan? Ini doyan tidur. Kucingku ini doyan tidur, doyan makan, jadinya gemuk guys. Jangan heran ya sama kucingku yang satu ini. Ini kucingnya beda banget dengan kucing-kucing yang lain. Doyan tidur, doyan makan. Nih ngorok sampai tidurnya. Dengerin tuh.